¿Tu cadena hace ruido? ¿Alguna vez te has detenido a mirar de cerca la corona de tu motocicleta? Acércate, échale un vistazo. ¿Los dientes se ven rectos y uniformes, o ya parecen las aletas de un tiburón? Fíjate bien. Si los dientes de tu kit de arrastre están filosos, puntiagudos o inclinados hacia un lado, cuidado. Esto es una señal de alerta. Significa que la cadena, por falta de lubricación o por estar demasiado tensa, ya los ha deformado por completo. Mucha gente cree que con solo tensar la cadena de vez en cuando es suficiente, pero la realidad es muy diferente. Tensar la cadena es solo una parte del mantenimiento, no una solución mágica. El desgaste del metal es un proceso irreversible, y una vez que los dientes de la corona o el piñón se afilan, no hay vuelta atrás. Ignorar este problema es como jugar a la ruleta rusa cada vez que sales a rodar. ¿Y sabes qué es lo más peligroso? Que la cadena puede saltarse de la corona en cualquier momento. Imagina que vas a toda velocidad en la carretera, tomas una curva y de repente, ¡zas! La cadena se sale, se traba en la rueda trasera y la bloquea de golpe. Esto puede provocar una caída muy grave, un accidente que podría evitarse con un simple chequeo. No solo arriesgas tu seguridad, sino también la de los demás. No podemos permitir que una falla mecánica previsible nos ponga en una situación así. Pero el peligro no es lo único. Un kit de arrastre en mal estado también le roba la vida a tu moto. ¿Sientes que ha perdido potencia? ¿Que ya no acelera como antes y parece que le cuesta más trabajo avanzar? Es muy probable que el culpable sea tu sistema de tracción. Un kit desgastado crea una fricción excesiva, lo que obliga al motor a trabajar el doble para mover la rueda. Esto se traduce directamente en una pérdida de caballos de fuerza y, por si fuera poco, en un mayor consumo de combustible. Así es, tu moto está gastando más gasolina solo por tener el kit de arrastre en malas condiciones. Estás tirando dinero en cada kilómetro. Muchos motociclistas posponen el cambio por el costo o porque no saben cómo hacerlo, y terminan dependiendo de un mecánico para algo que podrían aprender ellos mismos. Pero tú no tienes por qué ser uno de ellos. No dejes que tu pasión por las dos ruedas se detenga por una cadena o una corona gastada. En nuestro curso profesional Mecánica para Motos, te vamos a enseñar todo lo que necesitas saber. Aprenderás a diagnosticar correctamente el estado de tu kit de arrastre, a identificar cada señal de desgaste, lo más importante, a cambiar tú mismo todo el sistema de tracción, cadena, corona y piñón. Te guiaremos paso a paso, con videos claros y explicaciones sencillas, para que puedas hacerlo en tu propia casa y con herramientas básicas. Acelera rápido y mantén tu moto siempre al 100. No esperes a que sea demasiado tarde. Comenta la palabra motor aquí abajo y te enviaré un enlace exclusivo para que recibas un 50% de descuento en nuestro curso Mecánica para Motos. Nos vemos dentro.